күндер өткен еді. Қыстақ пен қоштасар кезім жетті. Ханшайым болу оңай емес алайда, асулар көп алда. Күтеді әке ана бауырлар, достарым да әрке жанымда. Олар барда қалықтаймын самғап, ұшар қанатым барда. Жұлдыз болып көк аспанда жарқырасам, өзімнің жолымды адаспай ақтапсам. Уақыты да келер, үміт отын жақсам. Сәтия ханшам, сүйкімді София.